Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Reka mbifurize umunsi mwiza utangaje. Haleluya. Umwami Yesu abaremere indirimbo sha mu buzima bwanyu. Hari ijambo nkunda ryanditse mu gitabo cya Zaburi rivuga ngo erega ukugira neza kwawe ni kwinshi uko wabikiye abagukunda abakubaha. Ndagusengeye ngo Imana icishe kugira neza kwayo kose imbere yawe. Kugira neza kw'Imana kube ku buzima bwawe. Kugira neza kw'Imana kube ku buzima bwawe. Haleluya. Yesu aguhezagire kandi aguha umugisha mwinshi. Uyu munsi mfite ijambo rivuga ngo ubutayu urimo ntibukubuze kugera Ikanani. Ubutayu urimo. Hari igihe duca mu butayu. Bavandimwe, hari igihe duca mu bigeragezo. Ariko ivyo bigeragezo ntibikubuze kugera Ikanani. Amen. Ibigeragezo ntibikubuze kugera Ikanani. Dusome mu gitabo cyo guharura kubara akoresha birazindi 14 umurongo wa mbere. Aha Mose bari mu bugarago bavuye muri Egiputa bashabutse ikiyaga gitukura. Haleluya. Mose atuma abagabo 12 ngo baje gutata igihugu bariko barajamwo. Nimugende muje kuraba ico gihugu Imana yambwiye. Naje sindakijamwo ariko yarakimbwiye ngo ni igihugu ciza. Kandi kibamwe abandi bantu ariko azobakuramwe ku bwacu. Nimuje gutata kiriya gihugu. Abagabo 12 baragenda baje gutata igihugu. Bene data mwumviriza amajambo bavuze. Umurongo wa mbere bavuga ngo ishengero ryose riraturikisha riraboroga iryo joro abantu bararira kubera amakuru. Bene data hari igihe wiyegereza abantu ushanga abantu bagomba kubwira ibintu byose za negative ibintu bidashoboka. Abo bantu gusanga bakubujije intumbero yo kugera Ikanani ngo baraye bararira ijoro ryose. Abisirayeli bose bidodombera Mose na Aroni ikoraniro ryose irababarira riti ese iyo tuba twaraguye mu gihugu cya Egiputa cyangwe tukagwa muri bwa bugaragwa. Bene data kubera iki tutaguye iriya, kubera iki tutaguye muri Egiputa. Aba bantu yari amakuru gusa babazaniye. Hari igihe ibintu wumva bikubuza kubandanya urugendo kandi bitari byo. Mbega uhoraho atujanira iki muri ico gihugu kwicigwayo n'inkota? Bari babishe abako bari bamaze iminsi 40 bari bapfuye. Abagore bacu n'ibibondo byacu bakazoba abanyagano. None iciza suko twosubira muri Egiputa. Iciza suko twosubira muri Egiputa. Baravuga bati enda twitoraririze uwo kutugaba twisubirire muri Egiputa. Twisubirire iyo twavuye. Abantu barababaje. Maze Mose na Aroni bikubita hasi imbere y'ishengero ryose ry'Abisirayeli. Ryari yakoraniye Yosuwa mwene Nuni na Karebu mwene Yefuni. Bari mu gitigiri cy'abagiye gutata ico gihugu. Bitantamura ko impuzu zabo. Haleluya. Hariho abantu bariko baraje Ikanani bavuga ukwabo. Abantu bavuga ukwabo. Semeni amen. Yosuwa na Karebu bari baduganye n'abandi. Bari bajanye. Mwumva icyo bavuze. Haleluya. Babarira ishengero ryose ry'Abisirayeli bati igihugu twanyuzemwo tugitata n'igihugu ciza gihebuje. Uhoraho namba tumuhimbaye. Glory. Haleluya. Azotujana muri ico gihugu. Akiduhe kandi ni igihugu gitemba amata n'ubuki. Nimba duhimbaye uhoraho. Haleluya. Nimba duhimbaye umwami wacu wadukuye muri Egiputa. Wa wundi watandukanije ikiyaga gitukura. Miriyamu araririmba tugeze hakurya. Wa wundi wishe Farawo n'ingabo ziwe bagwa mu nyanja. Ya Mana yacu nimba tumuhimbaye. Haleluya. Nimujeceke nimba tuhimbaye tuzokwinjira muri kya gihugu gitemba amata n'ubuki. Oh haleluya. Mugabo timugarariza uhoraho. Timugarariza uhoraho. Kandi ntimutinye bene ico gihugu. Tuzobarya gwa mutsima. Bene data. Hari imvugo z'abantu bariko baje Ikanani. Hari imvugo z'abantu bategereje ibisubizo. Hari imvugo. Haleluya. Ntuzura bigukikuje ntuzura abanaki. Uzureba gukomera kw'Imana. Haleluya. Oh haleluya. Tukazuvuga amakuru nk'aya bano bagabo 10.
nimureke dusubireyo turondera uwundi muntu yo tujana muri Egiputa ntituzogerayo. Hariyo abantu benshi, hariyo abantu niyo agiye gusaba akazi agenda gusaba akazi ariko aratura yuko iwe ntazoronka akazi, iwe se nawe afite umuvugira bene ivyo amajambo ngayo. Imana ikurinda ya majambo y'abano bagabo 10. Imana iguhe kwizera nko kwa Kalebu na Yosuwa. Baravuze ngo nimba duhimbaye umwami, nimba uhimbaye umwami, bene data uzogerayo. Haleluya. Ico kintu kizokunda. Reka kwatura amajambo mabi, reka kuvuga amajambo atabereye, vuga ugukomera kw'Imana yacu. Haleluya. Ya yindi yakwambukije wa munsi, ya yindi yagukuye hahandi byajoro, iracari y'Imana, iracafite imbaraga zo kukugeza Ikanani. Shishikara. Glory. Haleluya. Komeza urugendo, komeza kwatura ivyizigiro vyawe, kuko yasezeranye niyo kwizegwa. Amen. Haleluya. Yasezeranye niyo kwizegwa. Oh, haleluya. Mumvirize abavandimwe, uhoraho nemba tumuhimbaye azotujana muri ico gihugu akiduge, kandi ni igihugu gitemba amata n'ubuki. Iyumvire, abandi bavuze ngo nibigatanya, ngo ni ibintu bikomeye, ariko Kalebu na Yosuwa baravuga ngo tuzobarya bwa mutsima. Barabasuzugiye bagaza ku rugezo rwa nyuma. Umwana w'imyaka 2 aza yirengera umutsima akawurye ntabwo bafise, arababwira ngo bari abantu twababonye, nta kintu kiri imbere yabo. Oh, haleluya. Hari ijambo bavuze hano umurongo w'9, mugabo ntimugararize uhoraho kandi ntimutinye bene ico gihugu, tuzobarya bwa mutsima, icabakingira cabavuyeko. Haleluya. Ariko tweho uhoraho ari mu ruhande rwacu, ntaco mubatinya. Uhoraho ari mu ruhande rwacu, ntaco mubatinya. Uhoraho ari mu ruhande rwacu. Nimba uhoraho ari mu ruhande rwawe, shishika mwene data, reka guha Satani cicaro mu rurimi rwawe, reka guha Satani cicaro mu vyiyumviro vyawe, reka guha Satani ikibazo ufite no munsi tikikubuze kugera Ikanani. Muzi ko bano bantu batageze Ikanani, muzi ko aya majambo bavuze ngo dusubire muri Egiputa, uzi ko bano bantu batageze muri Kanani. Reka ndabasomera ijambo, umurongo wa 28. Babarira uti, uku niko warabagize, atarahiye uhoraho kwiwe. Ibyo numvise mwivugiye nibyo nyene nzobagirira. Ibyo numvise muvuga n'akanwa kanyu nibyo nyene nzobakorera. Ntimushaka kuja Ikanani, mushaka gupfira hano, naho nyine. Kandi abagabo nta numwe bagiye, ukuye abana na Kalebu na Yosuwa nibo bageze Ikanani, muri cya gihugu cy'amasezerano, cya gihugu Imana yabwiye Mose bakiri muri Egiputa, bakigezemo. Niba dumuhimbaye, haleluya, ubutayu urimo tibutumurogota ku Mana, ibyo uri kuracamwo tibitumutakaza ukwizera kwawe, gutangire kuvuga ibinyuranye n'ibyo wasengeye. Bavandimwe, murazi ko ari umuntu ashobora gusenga agasenga ariko ubuzima bwe bukaba bwizungurukaho kubera kutamenya kumetereza ururimi rwiwe. Murazi ko ururimi rwacu ari ikintu gikomeye cyane. Murazi ko isi y'umwijima itinya amajambo tuvuga iyo duhagaze mu kwizera. Urazi yuko iyo turiko turavuga ngo kaba bagabo, isi y'umwijima iza gushitsa izo turiko turavuga. Imana ikurinde cyane, Imana igushoboze cyane gukontorora ukuvuga kugira ngo uzoshike muri Kanani. Yosuwa na Kalebu baravuga ngo nimba uhoraho watwishimiye. Haleluya. Nimba uhoraho watwishimiye. Glory. Haleluya. Azotugeza muri ico gihugu twasezeraniwe n'umwami. Imana yacu ntizibesha, izivuga bigashikana, igashika ico yavuze. Haleluya. Tiza yisubiraho. Kalebu na Yosuwa barageze Ikanani. Glory. Oh, Kalebu na Yosuwa bageze Ikanani. Hari ijambo nkunda mu gitabo cya Yosuwa ngo nta kintu na kimwe mu vy'Imana y'abasezerane kitashitse, ngo ariko vyose, oh haleluya, byarashitse, byose byarashitse. Hari Imana yakubwiye, shishikara umutima wizera, reka kumva yandi majwi. Ubutayu uri muno munsi, ikibazo uri muno munsi, tigira tumurogo tuvuga amajambo atariyo. Shishikara kwatura ivyizigiro vyawe, kuko yagusezeraniye niyo kwizegwa, no kubikora izabikora. Haleluya. No kubikora izobigukorera. Reka kuvuga amajambo y'ubutayu, vuga gukomera kw'Imana yacu. Haleluya. Imana yacu guhumugisha mwinshi. Ndakwifurije kuzogera Ikanani, ndakwifurije kuva aho hantu, harya hantu wifuza uzohagera. Imana izahukugeze, bene ukontorora ibyo uvuga. Haleluya. Yesu aguhumugisha mwinshi, Yesu aguhezagire. Amen. Reka ndagusengere.
turagukunda data, uri mu ijambo ryawe, uri nyuma y'ijambo ryawe. Yosuwa na Kalebu baravuze ngo nimba uhora watwishimira. Haleluya. Nimba uhora watwishimira, icyo watuvuze mwami tuzokibona. Ndasengeye umwene data, hari icyo wamusezeraniye, hari icyo wavuze ku buzima bwiwe. Haleluya. Umukoreye igitangaza. Umurinda aya majambo yo kwatura nabi, aya majambo yo kuvuga bibi, aya majambo yo kutizera, uyamukure mu buzima bwiwe. Umuremere umutima wizera ko Yosuwa na Kalebu. Umuremere umutima wizera ko Yosuwa na Kalebu. Haleluya. Haleluya. Umuremere ibyizigiro bizima, umuremere igitangazo. Urakoze cyane mwami, icubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Yesu abaheze umugisha mwinshi.